This woman, see, you see my forehead? I dey see am. Na operation na im dem do me o. Eh? You see here, hair don, na I no dey keep hair before na. If I show you my picture when I never marry am, you go see say me I be fine boy. But this woman don beat me. Eh? Any small thing wey I do, sotey na me dey even wash plate for house. All right, ladies and gentlemen, it's your boy Officer Black. Thanks, guys, for always watching my videos. You guys are doing great. My people, we don fall out again, and still in the business of settling issues. We have this case here on our table. Though I was very skeptical about handling this particular matter, but when she come complain, like other cases we dey hear say na wife, husband dey find their wife, but this particular one, na this young lady dey look for her husband, and they just marry. Make no be like say I dey talk too much. Im dey here, make una hear from her directly so that una go drop una honest opinion as usual, wetin una think on the comment section. So madam, quick one, that thing wey you say carry you come, let me tell my people dem make dem hear too. Na my husband na I dey find for since the time wey I dey with her, I never see am now. You never see am now. How long una don marry now? Come close. How long una don marry now? Since 1 year plus. 1 year plus. Una don marry. Eh? So when he comot for house now? Since day before yesterday. When Since day before yesterday. Now you don dey try to reach am. Yes. You don call a line dem. I don call him line. No dey go. If he hear my voice, he go off the call. If he hear my voice, he go off the call. If he hear your voice, he go off the call. Just like that. Wetin you do am? I no do am anything. Madam, tell me truth. Wetin you do am? I no do am anything. Na so una dey talk because you go don offend this man. For this man to dey avoid you, you don do am something. Tell me, what did you do to him? I no do am. You no do am anything. Na him just pack him things comot for house like that. Yes. Just like that. No wahala. You get a number? You give me a number. I go find way. My phone dey off. But e sure say no be one girls dey go don collect this man, go don dey whine this man head. He don sleep outside like this before? No. This na the first time wey he dey comot for house like this? Yes. You dey very sure? I dey very sure. Una get quarrel at all? Una quarrel for house? Una get any small misunderstanding? No. Nothing like that. Wetin go just make a full grown man abandon him wife? You go even dey call am, go no even dey pick him call. Abi dey on top, somebody dey on top am or him dey on top something. You sure say no be kuru kuru waka na him that man don go waka so? Anyway, make we no judge yet. You go give me him number, eh? I go find way call am, make I know wetin really dey sup. So, eh? You understand? You give me number, I go just find way call am, make I know wetin dey happen. So guys, I don hear the matter wey carry her come. She say her husband wey dem just marry just comot for house day before yesterday. I know I dey ask her now whether they quarrel, she no dey gree talk. You understand? But I know say when the man go come, the man go tell us another side again, because women wey dem don do something, dem no go gree tell you the truth. If not be say I just dey in the mood to just help out for this case, I for no even handle this particular matter, because I know deep side of me say she go don offend this man. But anyway, make we see us dey watch and to see how this matter go go. So guys, just stay tuned, keep watching to know what's coming next. So guys, we've already called the husband and he will soon be here. So we just find a way. I just find a way to trick the guy, make he come house, say I dey house. You understand? So right now we are in front of the house and we're trying to see if the man really turn up. Because he say the guy comot since day before yesterday, he no call am, he no tell am anything. He just discharge like that. So we no know whether he dey on top woman that time when she dey call am. Or no men. I just dey believe say she go come house. 2 days too early to dey raise alarm. You understand? So kind men fit waka 1 week sef, he no tell anybody for house where they dey go. But if you say you dey fear, say he just comot 2 days, you don dey panic, no wahala, na still your husband. You understand? So mo just dey wait for am. I know say he go soon reach here. Na your guy dey come so. Na him be this. Michael, where you been go since now? Wetin happen now? Ma, hold am. Wetin happen now? Come. Since I dey find, I no know where him go now. Michael, where you? Ah, wetin dey happen here? Madam. Hold on, hold on. He go beat us o. He go beat us. He go beat us. Madam, wait. Michael, na so you be? Michael. Madam, calm down. Na so you be? Ah, Jesus. No be you, me, you talk na wey you quiet na na. See. Anytime I call you number, you no dey go. Where you go? Hold on, hold on, hold on. I go hold am. Oga, wetin dey happen? Una dey quarrel? Wait, make I tell you something. Wait. Eh, una dey quarrel? This man too long. Hey. Wait, madam, calm down. You go calm. Madam, you go calm down o. You go calm down. I go call my security for you now. Wetin dey happen? Anytime I call you number, you no dey go. Where you go all this? Na you call am come outside. Na you call am come outside. You know wetin I pass you to call am come outside? Eh? You know where him go hide, that's why he come outside. And so, you no come and make I handle this matter. That means you know where him go. Me, I know where he go. Yes. I know where he go. Me wey you call to come find person for you, I know where he go. You know where he go. Something really dey worry you. Be like say I don say, na so your wife dey behave. Okay, you. Hey, na so your wife dey behave. This woman, this woman, man no talk. Na so she dey behave. Yes o. Ah. This one strong pass wrestler o. Like this. Michael, na me you dey tell like that, Michael. Na man o, if no be say na my family people go find am, me I no fit come with my clear eye say I wan come marry man keep for house. So you take your kro kro eye marry somebody. You take your kro kro eye marry somebody. No be me, na my family people arrange am for me. Your family people arrange am for you. Say wetin happen? Ha. Say I go must marry. Ha. So madam, so wait, you dey beat your husband for house? Eh? You dey beat your husband for house? I no dey beat am. Me too dey waka waka that side. You too dey waka waka. You no dey beat am, but see wetin you want do. You wan run enter na na na. Na wetin he do that side, he dey hide from me. Wetin he do? Wetin he do? Wetin he do? You go fit beat am? Michael dey challenge me. You go fit beat am? Michael dey challenge me. He dey challenge you for house. So you dey beat your husband. Michael dey challenge you. So na so na dey, any small thing na so na dey fight. Oga, you never see anything. Na because say you dey here, na him make him never bring out him real color. Eh? The real color dey hidden. The real color dey hidden. Oga, come this side. Na so na wetin dey battle for house be this? Hold am first. Hold am first. I hold am, hold am. Madam, wait, calm down. Let me go out. Michael dey challenge me for outside. He dey challenge you. Who am I? Why I go challenge you? I no fit challenge you. You know, ah, I no fit challenge am. So na wetin una dey do for house? Who challenge am, na him lose. Eh? So steady small thing na don stage gbos gbos. Anytime I call am for phone, why this woman, see, see, you see my forehead? I dey see am. Na operation na him dem do me o. Eh? You see here, hair don, na I no dey keep hair before na. If I show you my picture when I never marry am, you go see say me I be fine boy. But this woman don beat me. Eh? Any small thing wey I do, say tey na me dey even wash plate for house. Jesus. No wonder I see plate for outside. I come say na me dey wash plate for house. I see plate for outside. I say, ah, so madam, why no go hold you? You dey house, plate for outside. Who dey go? Na Michael you dey wait for, make come wash am. So na Michael you be dey keep am for. Why no go hold you? I go call my security for you if you misbehave. You no fit. I no fit. You no fit. So you go beat me join. Yes, I will beat you join. I tell you, I tell you. You go beat me join. I go beat you join. So na me wey carry myself come solve the matter. Na me you wan beat me join. I go beat you. In case you no know, say my men dey mount everywhere, camera full everywhere, and my security dey. If you make that camera no do me anything. You no do anything. Yes. You no do anything. You be very anyhow person. You be wicked. I go kill my. Hey! So na this beast you dey stay with for house. Hey. Oga, see, advice. Say, na him make where I go, I don get small rest of mind. Eh? If I see him call, I even say I remove my SIM card. I remove my SIM card. I remove my SIM card. I remove my SIM card because say him too dey worry my line. Now I remove my SIM card. I wonder how him take get this second number. Which of my friend? Na me call you. Na me call you. I feel say na something, na get small misunderstanding. But you, how you take get my number? I just, she give me that second number, make I say track you come out. Maybe one of my friend don go. Maybe one of my friend. You go calm down o, see. I no go calm down. You go calm down o. I go beat una two together. You go calm down o. I go beat una two together. You go beat you. I go beat you. You, I go beat you. Because I dey look you. Me, I dey look you. That's why. Because I dey look you. Me, I dey look you. You fit do anything. I go beat una two together. You go beat our two. Yes. Okay, your man dey tell you say all this thing wey you carry for shoulder na you go fit withstand us. I go finish una two. You go finish our two. Yes. You no fit do shishi. You know, yeah? Nothing you fit do for this place. Michael, you dey look me. No, no, Madam, Mike, no. So na the problem wey you dey pass through for house be this. Well, well. See, na me be you. I go advise, if you near this house again, I don tire. Na me say na your mortuary, na your obituary music dem go play come. As you dey go, me and you dey follow. No worry, I go carry am go. You no na your pikin. I go. Na my pikin, na my guy. You dey abuse am. Take no with am. Wait, wait, see, if you do anything, I go lock you up for this place. Leave me. Go sit down, sit down. No, if you move, if you come close, if you come close to us, I don come. See, madam, see, if you know say you get two head, like say you wan challenge, like say you wan dey challenge, but if you know say you get two head, make you pass this place. I don pass am. Like you wan challenge me. So your wife dey be. All in body now. Yeah, go that side. Go, come on, go that side. He don drop you for ground. He don drop you for ground. No, you no fit do anything. If you try here, na they go beat am up for here. Na man be this, na man. My security go, they go tie you, they go tie you down o. They go tie you here. They go tie you here. If I finish una two. You go finish us. If they tie you here, you no go fit move. You dey hear? No be person like you. No person like me. No. No person like me. Na me do bad na. Na me do bad wey no get sense. Say I dey come hand over. You deceive me, come here finish. Why you dey put am? You no go hear from him mouth na. Hear from him mouth. You wan beat me join. Person me wey you no know, you wan beat me. Talk more of your husband. You go beat me join now. You no fit do anything. Wetin you do now? You do now. Wetin you do now? No, come, no be your house be this. Which house? Not my house again. No be your house again. I don get another house. You don get another house. See, na you marry woman. Na you go still carry the woman comot. No. Na my father marry am for me. No be you go. Na your father marry am for you. I no fit pay. I no fit carry my money. Your father no really like you. Your father carry my taxi give you. Hey, I no fit carry my money go marry. You offend your father. Ah. You offend am wey you go carry this kind wife give you. I dey worry am well well. You dey worry am well well. Yes. I don see am like that. See, madam, eh, see, respect yourself. Respect yourself. Respect yourself. Respect yourself. Oga, no dey I dey tell you, respect yourself. Oga, no dey warn me. You go sleep cell. My problem no be your problem. You go sleep cell. You no fit. So that anybody that you talk to anyhow, you no get respect for man. You no fit. You no get respect for man. Na because of Michael, that's why you follow me later. You no get respect for man. Oga, you no fit. I no fit. You no fit. I no fit. You no fit. No go fight. Michael, oya, dey go. If you see am, eh, if you touch am, eh, touch am. Make you no go ever see am for your life. I go touch am. You no go ever see am for your life. I go touch am. Nothing you fit do. Na you I no go see. From now on, Michael dey under my custody. If you try am, you no fit. If you try am, you no fit. Oya na, go touch am now. I go touch am. Go touch am now. Why you allow am go? Why you go allow am go? No worry, we go jam later. We go jam. We go jam. Nothing you go fit do. I go finish you now. Nothing wey you fit do. Make she come for this place. Rubbish. Michael, dey comot here. Nonsense.